Kalau setetes kopi, satu tetes, bukan najis. Tak ada ayat menyebut kopi itu najis. Tapi kenapa tak berani, tak pede, tak percaya diri? Karena kotor. Maka kita pun menghadap Allah bersih sebersih-bersihnya. Mereka bersih tapi tak suci. Sedangkan kita suci pasti bersih. Setiap yang suci pasti bersih. Tapi tak semua yang bersih itu suci. Kenapa? Karena suci zahir dan batin, sedangkan bersih zahirnya, batinnya belum tentu suci. Oleh sebab itu orang Islam bajunya suci. Kenapa? Tak ada najis, tak ada hadas, tak ada kotoran yang zahir, tak ada kotoran yang batin. Diambillah celana, diambil kain, diambil mukena, diambil baju, masukkan ke mesin cuci, siramkan air, masukkan setengah, siramkan deterjen, pencet, datang anak terkencing, langsung dibuka celana anak yang kena kencing, masukkan ke dalam, maka satu tabung itu berubah menjadi najis. Najis. Makanya ada kata pepatah, gara-gara celana sebiji, satu mesin jadi najis. Itu kelanjutan dari pepatah, gara-gara nila setitik, rusak susu sebelangan. Hanya gara-gara satu celana tadi berubah menjadi najis. Air sedikit tak sampai 2 kula menyuci bersih. Oh, putar. Habis itu dry, keluarkan airnya. Keluar air. Setelah itu langsung pencet kering. Kering. Jemur. Loh kok enggak dibilas? Mbak, ini kan ada tulisannya, Bu. Apa tulisannya? Sekali kucek tanpa bilas. Dia tak tahu baju itu sudah bernajis, dibawa sholat. Allahu Akbar. Najis, najis. Makanya mak kita, nenek kita dulu mengajarkan menyuci di mana? Di sungai. Karena air sungai bersih. Takkan kita ke sungai sekarang Pak Ustaz? Maka disiram pakai air mengalir, dihidupkannya keran, baru sama ini kan. Kalau keran tak berjalan, disiram pakai air, suci, bersih. Begitu. Andai pun tidak, maka buat agak 2-3 kali. Tutup, masukkan bak, bersihkan, masukkan lagi, bersihkan 2-3 kali, barulah pencet kering. Ini orang mesti tahu. Walaupun dia pakai, ada saudara kita yang menolong, membantu kita, kita ajari dia. Bu, nanti kalau nyuci baju mukena kain, baju koko papa, bapak, baju batiknya, itu selalu dibawanya sholat tuh, dia sholat tarawih, witir nanti ya. Jangan sampai bersih, disetrika, wangi, minta ampun, tapi ternyata ada mengandung najis. Badan sudah bersih, sudah. Kuku sudah potong, sudah. Sampai-sampai carilah agama yang mengajarkan mencabut bulu ketiak. Tak ada. Ustaz ini membela agama Islam, mentang-mentang agama dia. Itu apologi. Kalau tak percaya, tulis nanti di Google. Agama mencabut bulu ketiak. Enter. Tak akan jumpa itu. Mereka hanya cerita tentang masalah Tuhan, cerita masalah keyakinan, tentang sorga. Tidak sedetail ini. Detail agama Islam itu. Masalah motong kuku, masalah bulu ketiak, masalah makanan, masalah gosok gigi. Laula an asyqa ala ummati, kalau tidak memberatkan bagi umatku, la amartuhum bisiwa, kusuruh mereka bergosok gigi inda kulli shalah. Setiap mau salat gosok gigi, setiap mau salat gosok gigi. Alatnya yang dipakai siwak. Sekarang orang tak mau lagi pakai siwak. Siwak itu dirubahnya jadi pasta, siwak F. Ditambah pula dengan daun sirih, macam-macam lah, rasa mentol. Jangan digosokkan sedang puasa, matahari sudah tergelincir, makruh. Sebelum zuhur, oke. Setelah zuhur, pakai mentol pula, badan lemas. Sebelum masuk kamar mandi, lemas. Begitu keluar dari kamar mandi, segar. Begitu bercakap, keluar salju dari mulut, berbunga-bunga.
Kata ibu yang dimuliakan Allah. Jadi kalau direnungkan ajaran Islam ini secara tenang, dalam, luar biasa. Bersih pakaian, bersih badan, bersih tempat. Nampak kencing anak kecil, air. Ragu ini air tumpah aqua atau kencing. Lap, setelah dilap bersih, siram air bersih. Kenapa? Takut sholat tak sah. Bersih badan, bersih pakaian, bersih tempat. Ada satu lagi yang belum bersih. Apa dia? Jangan sampai baju putih, jilbab putih, kain putih, HP putih, hati hitam. Kepala batu tui, hati berbulu. Maka selesai wuduk, apa doanya? Allahumma ja'alni minat tawwabin. Jadikan aku orang yang kembali ke jalan engkau taubat. Waj'alni minal mutatahhirin. Jadikan aku orang yang mensucikan hati.